Happy New Year. Hi kum thar chungah Pathian nih thluachuah vanluhnak in pe hna sehlaw, pumsa thlarau in a ngandammi pumpak le chungkhar si cio ko ti kha Bawipa sinin thluachuah vanluhnak kan halpiak hna. Nan nunnak lam tluang zungzal ko seh. Tukum, kum hlun, tukum cu kum thar a si ni khatnak i kum hlun chungah keimah ka dam lo cu a van si. Cucun keimah lawng van si loin hi tuchun zongah kan pastor nu hi a dam lo ngai. Tuchun hi amah kha thawngṭha chim ding hmanh a si. Kan fial maw, kan thiam i si. Sihmanhsehlaw a dam lo caah khan keimah tu kha ka van a tim i Pathian tu nih damnak pe ko sehlaw, hmaizarh lei hna cu a kan chim piak khawh te ṭheo lai ti kha kan zumh. Pastor pathum kan um nain, pastor lo i nan i pumh caan kha a um pah lengmang le ka lung a ṭha lo ngai le zeiti awk a ṭha lo i, hmailei Pathian nih damnak kan pe sehlaw, pastor nih hin Khrihfabu kha si kan in hngah peng hna ko lai, kan hngah peng khawh ko hna lai ti zong kha ruahchannak ka nei. Cu zongah cun lawmhnak chim ka duhmi cu kan mino pastor kha a re thei ngaingai, a lamkip in he a cawl i kan lawmhpi. Amah zong van zoh ah hin a bai pah ṭhiamṭhiam. Cucun, ziah, mino te bai peng ti kha ti lo awk a ṭha bak lo mu. Cucun, si tu hrawng le bang cu a ka kha ai huh a hau. Le kha kha tu lio rai nih khan a phanh pah maw si zeidah ka thei fawn lo. Le sihmanhsehlaw a dam lo bu te khan zahan zan te hna bantuk zong khan biatak te khan a van kan hruai khawh i kai lawm taktak. Pathian nih hmailei ah thluachuah pe ko seh. Le vei ai hin zahan zan New Year program zong kha hika ah kan hong kho lo nain mi tampi nan phan kho i, kan fale tete, duhnung taktak, talent nei taktak tampi, kan neih hna tikah khan kai lawm taktak. Cucun kan fale Sunday School, Children Ministry kan naule nih, kan fale nih hla hna van kan remhpiak, guitar hna kan tumpiak ti bantuk kan a phunphun an tuah khawhmi te hna van hmuh ah khin, upa kan caah cun tha tho taktak, a nuam taktak khi si. I Pathian nih hmailei zongah hmang hna seh, thluachuah pe hna seh, fimnak thiamnak he an nunnak hi, ser ko hna seh ti zong kha van chim ka duh. I, minung kan van tam deuh ah khan cun biakinn zong kha kan van khat ṭhup i kan fale tete kha an van karh tuk lo hmanh ah khan an van ṭhan caah khan a si. Le biakinn zong hi kan van ṭhan deuh, kan fale hna atu senior tam nawn kan nei, Sunday school tam ngai kan nei i an van ṭhan tikah hin cun biakinn zong hi kan khat ngai ding khi si. A minung kan karh lo hmanh ah a pum in kan karh lai maw? Le kha ca khan kha ti bantuk khan Pathian nih a ṭha bik tu in lam kan hruai ko seh ti zong van chim ka duh. Kum 2025 kan van phanh tikah hin, kanmah cio zong nih ruahmi le tinhmi le saduhthah zong cu kan ngei cio lai. Nizan ah Baibal caang thim tete, nan van lak cio i, nan van co cio i, khakha vai ah nan wallet te vai cheu, nan hlonh cang dak maw ha? A hlonh cangmi kha cu mi vanchia hman nan si men lai maw? Hlonh hlah uh, zeicahtiah i chia uh, a rel zong rel uh, i nunpi uh ti kha chim ka duh. Kei hna cu kan hnu zarh i thawngṭha ka chimmi kha ka pohmi si. I vai ah chim lengmang ko ti zong si men lai. Cucun nangmah ca i nunpi ti khi si lai. Cucun a bik in a donghnak lei kha cun thinhunnak ah cu khulrang tuk hlah ti kha si le, thinhun i khulran tuk zong he Pathian a rak ka duh ve lo ti kha cu ka fiang bak ve mu. Kanmah a sinak hin, thinhun hi ṭha lo kan ti hmanh ah khan Baibal nih thinhun hi a ṭha lo dawkaw kan ti ah khin a ṭha deuh. Baibal chimmi kha hmaan thlarau bia si. Le khati bantukin nizan i Baibal cang tete hna nan bawh ciomi kha ṭha tein i nunpi dingin a rel zong ṭha te rel cio ti zong kan cah duh hna. I tuchun ah hin thawngṭha chim dingah ka duhmi cu Thessalonian kuat khatnak a ngan 5 cang 5nak hi si lai. Cucu kan van rel colh ko lai. Nannih cu nan dihlak in ceunak mi nan si, chun mi nan si, zan mi kan si lo, muihnak mi zong kan si lo. We are all children of the light and children of the day. We do not belong to the night or to the darkness. Hihi kan fale nih fiang ngaite nan rak theih ko lai. Tawi nawn te si. Le cucu thawngṭha kan chim hlan deuh te ah thla tawite kan van cam ta lai. Lingannak le sunparnak khatmi kan Pa Pathian, kum 2024 cu nizan zanṭim tiang kha Bawipa kan Pathian, kum thar hngahnak in Bawipa na kan hmanter i, kha ni le caan cu a liam cang i, atu kum thar chungah na fale hna kum 2025 cu kan Pathian Bawipa suimilam 14 hrawng hi dawtu Pathian kan van hmang manh cang. Bawipa, kan cungah na ṭha tuk hringhran. Kan Pathian Bawipa, nangmah nih hin lam kan hruai hlah law, nihin bantuk ni le caan ah hin hi nangmah biakinn thiang ah phan kho lo hna in ihkhun cung hna maw, sizung hna zong hmanh ah maw, ih zong hau zong kan si kho men. Na ṭhatnak cu nifatinte kan nunnak ah a lang peng i, Bawipa, thluachuah vanluhnak he kan sinah na lang i, kan Pathian Bawipa, fimnak thiamnak a cawngmi caah fimnak thiamnak he fanau tampi caah na lang i, sinah na lang i, kan Pathian Bawipa, na ṭhatnak hi rel cawk lo a si. Tukum kan van phanh tik zongah hin, kum thar chung kan luh tik zongah hin, kan Pathian Bawipa, nangmah nih kan umpi ko law, lam kan hruai cio law, pumpak cio hi dawtu Pathian, nangmah nih kan Pathian Bawipa, kan thinlung, Bawipa kan Pathian, na duh i kan thinlung hi nangmah nih nei na duhmi si caah kan Pathian, kan thinlung hi kan nei law, cucun thin le lung nih a chuahpimi kan Pathian nun dawh, nun ṭha, ziaza ṭha, kan Pathian sining vialte zong hi kan Pathian nangmah duhnak te hngalh bu tein kan hman khawhnak hnga le hi kum thar chungah Bawipa thluachuah vanluhnak hi vulei thluachuah in tampi kan chim i, kan Pathian kan damnak kong kan chim tawn i, chawva suingun kan neihnak kong kan chim tawn i, kan Pathian Bawipa zei dangdang in kan tlamtlinnak hi Bawipa thluachuah relnak ah kan hmang ngai ko nain, a taktak ahcun thlarau in thluachuah na kan pek i, kan Pathian mi lunglawmmi, mi hnangammi, zei kong hmanh ah lungre thei lo tein nangmah bochannak he Bawipa kan Pathian kum thar hna kan pha ti hi kan Pathian a sunglawi deuh tukmi kan Pathian nangmah sin kan hmuhmi thluachuah a si. Kan Pathian hi pinlei zongah Bawipa kan Pathian CBMC Khrihfabu le nihin ni ah nangmah thangṭhatnak hmun rami vialte hi kan Pathian Bawipa na thluachuah a rel thiam i, pumsa lawng si loin thlarau thinlung in Bawipa pakhat hnu pakhat in rel awk tlak thluachuah, na van thluachuah zong kan neih khawhnak hnga dingah Bawipa nangmah nih lam kan hruai cio. Kan Pathian hi kum thar cu kan dihlak caah, chungkhar kan dihlak caah le tuchun ah Bawipa kan Pathian online ah kan telpimi fanu fapa dihlak kan caah kan Pathian Bawipa thluachuah kum, kan i lawm kum, kan thanuam bik kum ah nang nih Bawipa kan Pathian kan serpiak ko, lam kan hruai ko. Nihin thawngṭha kan chim lai, dawtu Pathian, na thawngṭha chim cu nangmah na kan chimh lawngah a nuam. A chimtu kan caah a nuam i, a ngaitu caah a nuam i, Bawipa nangmah tel lotu a chimtu zong nih hin a chimzia zong kan thiam lomi si. Na sal kei zong dawtu Pathian nihin ni ah ka dir tikah keimah sinak hin Bawipa zeihmanh ti thiamnak ka nei lo. Nangmah tu kan lakah rak dir law, na bia kaa khat hi kan chim tikah Bawipa, tuchun i nangmah thangṭhatnak a rami vialte thin le lungah a nungmi bia, kan Pathian Bawipa cohlan awk a tlakmi bia taktak ah nang nih kan caah thluachuah vanluhnak kan pekpiak. Khamhtu Jesuh Khrih min in na sinah zaangfah hal in thla kan cam, kan Pathian. Amen. Tuchun ih thawngṭha van chim awkah ka duhmi hi, kannih cu ceunak fa kan si timi kha, the children of the light timi kha kan si, the children of the day kan si. Khi chun fa, ceunak fa kan si timi kha, Paul nih Thessalon khuami hna sin ih ca a kuatmi hna kha a si. Mah hi bia ai thawknak a hram cu Paul nih hin Bawipa Jesuh Khrih a ratnak ding kong kha a chimnak a rami si. Bawipa Jesuh Khrih a ratnak ding caah hin khi timhcia tein um uh timi khi a chim duhnak ah khan kannih, nannih hi ceunak fa nan si, muihnak fa nan si lo timi kha a chimmi bia a si. Le cu kong cu, atu bantukin, zei kan ti lai, minung kan sining ah a bikin hi kum thar caan ah a thar in van a thar chuah ṭhan a si le ti kha ka van duh ngaingai mi si. A taktak ahcun minung hi a tlingmi kan um lo. A chambaumi lawngte kan si. Le a sualmi lawngte kan si. A sual lomi kan um lo. Kan sual lomi tu khi kan hngalh lo, zei kan ti lai, kan sual lo ti tu khi kanmah minung nih khin kanmah santlaih lonak kha hngalh a har caah kan dirpi ih, kei hi ka thiam lo dakaw, kei hi ka palh dakaw, nang tu na thiam deuh ti hi mi kha kan ti kho hna lo. Cucu ṭhiamṭhiam in zei kan ti lai, kanmah lawng hmanh van si lo, midang lawng hmanh si lo, Pathian zong kha, nangmah pei na thiam, Bawipa Jesuh Khrih kha nangmah pei na ṭha cu ti kha ahohmanh nih kan chim khawh tawn lomi kha a si caah, Pathian cu, hi bantuk dirhmun in kan nunnak a ummi a ruang zong zeidang si lo. Eden dum ah Evi le Adam nih an thinlung dihlak kha Satan an rak pek ruangah khan, cu hrinsor fale vialte cu Satan nih khan kan thinlung a uk dih ih, cu Satan nih a ukmi thinlung a ngeitu kha Pathian nih le kannih cu amah muisam in, sermi minung kan si tikah lohtlau thai kan sian lo caah kan thinlung ram hi neih ṭhan a duh caah khan, hitihin Pathian nih hin a thawngṭha cu Fapa Jesuh Khrih in kan sinah, bia a van chim ih, Baibal bia cu Thlarau bia si tiah kan chim lengmangmi kha a si. A hmasa deuh ah, kan chim hmasa bantuk khan Bawipa Jesuh Khrih a rat ṭhannak ding kong kha pei nih, Paul nih Thessalon khuami hna sinah a chim ih, cucun cakuat dang Efesa te hna zong a dangdang a chim ih, Jesuh Khrih rat ṭhannak a voihnihnak second coming timi hi a fil a kau tuk. A bia kau tuk, ruah ding a tam tuk, rel ding a tam tuk. Le cucu chim ding zongah khan cucun a si deuh, kha khan a si deuh ti ih mah nih rel ciomi kha chim ding khi a tam ngai. Le cucaah a Baibal lila chung zong hmanh khan a tam ngai. Le cucaah bite tu khin hika zawn ah van langhter ta ka duh. Olive tlang ah kan Bawipa Jesuh Khrih kha a zultu hna nih khan ti, amah lawngte, anmah lawngte in an ra ih, cu ah cu Olive tlang cu Jerusalem in vei ah a khat lei kam mu, khi vei ah, zeilo, Gethsemane dum a cungah khin Olive tlang cu sila ai tlai dih. Olive tlang ah cun khai lio cu ramlakpi cu si cu mu. Atu bantukin lungthli in le lo in a khatmi kha si lo ih, cu lio ah cun Olive tlang cu Jesuh Khrih le a zultu hna nih Bethany, Mary le Martha le Lazarus te khua an kal lengmangnak a si kan ti kha mu. Cu Olive tlang ih an phanh ah khan a zultu hna nih khan zeitindah an hal tiah cun, "Zeitik ah dah a si lai? Cun na ratnak ding hmelchunhnak le atu caan donghnak ding hmelchunhnak ah zei thil dah a um hna lai?" ti kha an rak hal. Le Jesuh Khrih nih hin a rak timi hna cu, "I ralring uh law, ahohmanh i hlenter hna hlah uh," a ti. Keimah hi Messiah a timi hi an um lengmang la le cu bantuk nih hlenmi si hlah uh, a ti. Le khakha hika zawn ah hin caan donghnak kongah a chimmi si, a rat ṭhannak kongah a chimmi si. Jesuh Khrih nih hin vai ah atu bantuk kanmah chan bantuk ah a rat taktak lo hmanh zongah khan Thlarau Thiang in kan sinah a ra. Le kha caah khan Thlarau Thiang in a kan umpi i kannih ve zong nih hin Jesuh Khrih nih hi bantukin Messiah kan tinak hi kan thlau i thil dang kha Messiah aiawh ah kan lak ahcun cucu kan caah kan donghnak khi a si. Kan caah khamhnak a kan petu kan Bawipa Jesuh Khrih kan thlau khi si. Cucaah cun kan caah khan khakha a ṭha lomi a si tinak kha hitihin van langhter ka duh. Cucun lamnai ah hin an i tuknak thawng le lamhla i an i tuknak thawngpang kha nan theih hna lai ti, ral i dohnak kha nan theih lai e ti kha a chim. Cu bantuk thil cu an um hrimhrim awk a si ko. Asinain a donghnak a phan cang tinak a si lo, a ti. Ram khat le ram khat an i do lai, peng khat le peng khat an i tu lai. A kenkip ah mangṭam le lihnin a tlung lai. Hi vialte hna cu nau chuah lai nganfah hmasa bantuk kha si, a ti. Hi bantuk vialte kha khi a donghnak cu a si lo timi kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih khan amah nih cun a langhter. Le hika hin Paul te hna zong nih Jesuh Khrih cu zeitik ah a rat ṭhan lai ti cu kha lio ahcun, kha lio Khrihfami pawl nih cun Jesuh Khrih rat ṭhan lai kha a ra ṭhan bak lai timi kha an rak hngahhlang tuk. Le cucu hika hin Thessalon khuami hna sin zongah ca kuat tik hna khan, ca kuatmi hna hin khi Jesuh Khrih a rat ṭhannak ding kong kha a si. Cu ah cun anih nih cun, Bawipa rat lainak ni le caan hi ca in kan in kuat hna herh lo, tiah u le nau hna kan ruah. Zeicahtiah zan ah mifir a rat bantuk khin Bawipa ni cu a ra lai ti kha nanmah hrimhrim nih nan hngalh ko. Mi nih zeidang vialte a dai dih ko i a him dih ko, an ti liote ah khin rawhnak nih a den hna lai. An luat kho lai lo, nu cungah a tlungmi nau nganfah bantuk hi an si lai, a ti. Sihmanhsehlaw, thank you. Sihmanhsehlaw u le nau hna, nannih cu muipadap chung i khua a sami nan si lo i mifir bantukin khua a sami nan, mifir bantukin cu ni nih cun a hlauh in a hlauhmi hna cu nan si lo, a ti. Zumtu an si cang caah khan Jesuh Khrih kha khi zan ah mifir bantuk a ra la timi kha mu, aw, ruahlopi ah a rat ṭung ti, thinphang thlalau zeitin hme ka si ne la ti um dingmi kha nan si ti lo. Jesuh Khrih zumtu nan si cang. Nannih cu chunmi, ceunak fa nan si cang. Chun ceunak fa hi nan si cang e, a ti. Bible cheukhat ah, Mirang Bible ahcun the sons of light a ti mu, the light a ti. Ceunak fapa nan si cang ti khin a hi ti a cheu ah. Hi kan cun the children of the light, the children of the day a ti le. Ceunak fa kha nan si a ti le. Hi ah hin a van ṭhat venak cu, ceunak fa a van ti ah hin nu he pa he khan ceunak fa le kha kan si dih tinak a zumtu cia kha cu hiti bantukin Thessalon khuami hna sinah Paul nih khan ca van kuat hna i khati khan nannih cu thil a cang lai timi Jesuh Khrih rat ṭhannak ding nih khan khi ruahlopi lo ti ding khi nan si ti lo. Nannih cu ai ready mi nan si cang, a hngal cangmi nan si ti tluk khin a van chimmi cu si. Le hika zawn ah kan vulei sining kan zoh tikah a cheu nih cun vulei caan nai ko la, hi tluk i vulei cungah ral a thawh hi a timi kha thawngṭha chimtu nan theih pah hna lai. Thawngṭha chimtu nan theih pah hna lai. Zeicahtiah, zei kan ti lai, profet biaphuan phun zong i a chimmi zong an um men lai. Le profet biaphuan phun i biachim zong khi profet deu hna an si sual lai ti zong cu phan awk um ve caw. Le cucun prophetic kan timi le vei khi biathlam kan timi phun hrimhrim hi zei thla cang tiah cun biaphuangtu nih khin bia an phuan tikah thil a cang cuahmah i a phi a lang dengmangmi kong khi an chim chung tikah khan cu profet cu a hmaan an rak ti tawn hna. A ngaingai cun thil hngalh cia bu khin, aw, tucun thil cang kho a si, van ti lai hrawng i bia van phuan ahcun cu pa biaphuan cu a hmaan ti i van a phorhlawt ai ding khin a um ṭheu. Nan theithiam ko lai dah ka ti. Vei ah apocalyptic caṭial paoh cu kha bantuk kha tampi um. Pathian nih khatikhan vulei sining taktak kha fiangfai tein a hngalhter lem lomi hna nih anmah an hngalhnak in vulei ah a cang cuahmahmi thil kha cucu si kho ti van chim van rel i a hmaan ti i profet hmaan ah i chiah khawh khi a ol ngai. Le sihmanhsehlaw an hngal taktak la maw tiah cun an hngal la lo. Ahohmanh nih hmailei kong kan hngal lo. Cucaah cun hika hin Paul nih fiang tein a ti, Jesuh Khrih zong nih a ti le, a ni caan hi ahohmanh nih kan hngal lo caah hin zei kan lawh lai ti kan hngal lo caah ralring te tu in um u tiah a kan tinak kha si. Le cucaah cun zumtu paoh cu zeitik paoh ah kan Bawipa Jesuh Khrih a rat ṭhan ahcun lunglawm tukin, aw, ka Bawipa ka khamhtu, vailam cungah har bikmi thihnak tuarin a ka tlanhtu, keimah hi bantukin vawlei cungah nunnak a ka petu a rat cu tiin lunglawm tukin a cohlang khomi, a dong khomi zumtu kan si khi a rak biapi taktak i ceunak fa kan rak si hi a rak biapi tuk i ceunak chungah hin zeitindah kan nun lai timi kha biapi tukmi cu a si. Paul nih hin Filipi, oh, sorry, Efesa khuami hna sin zongah ca kuat hna. Le Efesa ngan 5 a hme 6 cang 8nak zongah hin a rak timi cu zeithla si tiah cun, ahohmanh pakpalawng bia in i hlenter hna hlah uh. Hi thil ruangah hin Pathian thinhunnak cu a nawl a ngai lomi hna cungah khan a tlung lai. Cu bantuk mi cu a kom in kom hna hlah uh. Ka van i din ta lai. A kom hrimhrim kom hna hlah uh ti kha si caah mi ṭhalo he vai ah evangelist, evangelize, thawngṭha chim na duh ahcun na kom hna lai, sihmanhsehlaw vulei cung i nuamhnak sawh ahcun ziaza nuncan dik lo a nungmi hna i komh cu mah tlaunak a si. Khakha a ṭhat zong a ṭha lomi si. Pathian thinhunnak a tuar ding tlak i sualnak a ngeimi he i hawikomh hi cu hi kan Cathiang nih a kan duhpiak lo. A dingmi a ṭhami he hawikomh a kan duh. Nangmah hrimhrim zong kha muihnak chungah khua nan rak sa. Nanmah hrimhrim zong kha muihnak chungah khua nan rak sa. Sihmanhsehlaw Bawipa mi nan si cang caah ceunak chungah nan um, a ti. Muihnak chungah rak um cangmi kanmah kha Bawipa mi kan si cang caah ceunak chungah ummi ceunak fa cu kan van si cu. Zeithla si ceunak kan timi cu Jesuh Khrih kha si cu. Jesuh Khrih nih Johan Thawngṭha ngan 8 ah fiangte chim ko kha, "Kei cu vulei ceunak ka si. I am the light of the world," ti ko cu. Vulei ceunak ka si ti le Jesuh Khrih cu vulei ceunak a si i Jesuh Khrih a zummi cu Jesuh Khrih ceunak kha kan nunnak a hong lang tikah cu caah cun dawhawh kannih zong kha ceunak fa nan si ti kha kan si ve cu. Le kha caah khan khati khan Paul nih hin fiang tein Jesuh Khrih kha zum u law, cucun vai ah zumnak he khan nung u a rak ti le. Cu zong hmanh ahcun ceunak a ti Efesa chung i a chim duhmi ahcun, a chim duhmi cu thianhlimnak, purity, truth, biatak, le divine revelation, biatak Pathian nih a phuan i a chimmi kha nan nunnak ah hin nan neih awk le nan si ve awk a si ti kha a chimmi si. Le cucaah kum hlun in kum thar chungah kan van kal si kaw, zeitindah kum thar chungah kan nun lai timi hi van ruah dingah hin tuchun cu a herh bikmi si. Kum hlun chungah kan nunnak hi Pathian duhnak hna thei lem lo hna in kan nung tuk sual maw? Aw, minung kan nunnak kan timi cu Satan nih a pen cangmi thinlung a ngeimi kan si. Vei ah zumtu nih cun a thiam lomi kha a thiam lomi fa si a hngalh cang caah khan a thinhan hnawh lo. Maw? Ngaihthiam a ol, a ngaihthiam khawh. Zumtu nih cun Jesuh Khrih thinlung ngeih cang caah Satan nih a penmi hna sining in a nung cuahmahmi a cungah a caan ahcun chiatnak zong a tlung ko lai nain kha zong kha, aw, ceunak a simi Bawipa a hngalh ve lo caah a nunnak cawnpiaktu le a nunnak taktak lam a hruaitu hi Satan a si peng caah a sining vialte hi ngaihthiam awk a si ti kha a ruah khawh. Le kha caah khan atu ah kum hlun chungah ti ko seh te, kum hlun kan chim lai i kan nunnak ruat cio selaw, minung kan sinak cu Satan nih, sorry, a penmi a si. Kan nunnak nih a chuahpimi cu duhnunnak cu um lo cu mu. Ziaza nuncan ah a dawh lonak, cucun thinhun, cucun hnahchuah, ziarngeih, vei i Galatia ngan 5 caang 19nak i minung sualnak, minung sining cu tiah Paul nih tam ngai chim khi mu. Nuncan ziaza dawh lo, cucun zudin sa ei, rithainak, mah pumsa zong dawh te theih ti lo, Pathian nih a thiangmi nan pumsa, thlarau in a si timi ah khan a thurhnawm paoh zong duh tawk hi rawn peng, si lo maw? Mah pum dawt zong theih lo, atu le bang ahcun zu le sa lawng hmanh van si ti loin Pathian nih thluachuah tam tuk a kan pek i kan pumsa hrimhrim hi a thaw tukmi zong kha tam tuk pek kha rak ṭha hoi ti lo. Si lo ma? I dawt ding timi kha zu le sa cu chim hau lo. Zu le sa nih cun mi thinlung a ei i, thinlung a ei i, thin a ei i, thin cu a rawk i, a car i, a man i, an thi ko. Le tuchun ni ah ruah lopi in a thi tiah kan theih tawnmi hna khi cu bantukin ai daw kho lo i din einak in a nunnak a rawkmi kha an si lengmang. Le kha caah khan kannih caah cun kha bantuk dirhmun a phunphun, ziaza dawh lo, ṭhat lonak vialte kha kum hlun chungah kan kal hmanh ah, kum thar in cun Bawipa ceunak nih, Khrih ceunak nih kan nunnak thinlung kha van ceuh cang selaw, a dawtnak le a vel le a ṭhatnak nun kha kan nunnak ah lang selaw, cu hlanah thintawi ngai in kan ummi zong kha thinsaunak van nei selaw, cucun mi ngaihthiam khawhnak van nei selaw, cucun mi ca zeidah ka ṭhathnem khawh lai, cu hlanah hin midang sinin zeidah ka hmuh lai ti deuh hi ka duh i, hi pin lei ah cun midang ca zeitluk in thla ka nun khawh lai. Cucun cu hlanah cun Bawipa Pathian sinah thluachuah vanluhnak lawngte ka hal i, hi pin lei ah cun thluachuah vanluhnak zong tam deuh a pe khomi ka si kho lai maw? Bawipa sinah lawmhnak zong a chim kho deuhmi ka si kho lai maw timi nun kha ceunak nun, ceunak fa nan si timi ceunak fa hna i nun cu a si. Le cucaah cun kum thar hi cu, cu ti bantukin ceunak fa nun in nung ding hrimhrim hi i zuam hna si ti zong kha van chim ka duh. Le minung hi a rak nung cangmi hna kong kan chim ah hin i cawn awk a ṭha a si. Thawngṭha chimtu nih kan chim khawh lomi zongah khan midang nun hna kan chim i an sining kan hngalh tikah, aw, si ding a rak um de timi kha a rak um. Le cucu a donghnak khan in van chim ta ka duhmi cu zeithil si tiah cun, kan hla ah hla nambar 453 khi kum a liam in a thlum chin timi khi Lelia Morris nih a rak phuahmi si. Ohio mi si. Cu nih cun hla a rak phuah i a hla phuahmi khi a nolhnak in kan rel, ka chim hman lai mu. Kum a liam i a thlum chin. Kum an liam i a thlum chin. Jesuh dawtnak sung cu a thuk in a ngan chin. Kum a liam in a thlum chin ti kha ti. Sweeter as the years go by. Sweeter as the years go by. Richer, fuller, deeper, Jesus' love is sweeter. Sweeter as the years go by. Kum a liam, kum a liam i a thlum chin lengmang ti hla phuah. Hi nu hi te sifak santlai lo te kha an rak si ve. Sifak santlai lo te kha an rak si ve. Amah hi 1862 a chuak. Ohio ah khin chuak maw, Malta timi khua a chuak. Le cucun ṭhanglian i, cucun a pa nih khan tuan tuk ah a thihtak hna i, a nu nih khan a fale panga kha dawr fate kha lio cun sifak te nih dawr fate kha rak tuah le pawcawmnak ca dingah a fale panga a rak cawm hna. Cuti te cun rak nung i amah zong cu, zei kan ti lai, piano hna i tum a rak duh ve i, music lei a rak duh i, asinain vei ah piano zong cun rak nei kho ve lo. Inn pa inn tu a va kal i a va cawng. Kum 10 si ah hin, amah nih cun te, kum 10 ka si ah hin Pathian sinah ka thinlung ka pek, a ti. Kum 12 ka si ah hin cun thlacamnak hmun ah hin piano te kha ka tumpiak cang hna, a ti. Amah ṭialmi maw? Cu nu nih cun a taktak ah cu sifak fa si i thil ṭhit a cawng, thil phiar a cawng i nunnak caah thil te a ṭhi, a phiar i takhan a um i, cucu pasal a neih tik zongah a pasal zong nih cu zeitindah a rak ti ve tiah cun, a nupi hi thil phiar le thil ṭhit in maw a chan chung vialte hi a kal ko ne lai tiah ka rak ruah nain, Pathian sinah thinlung a pek caah a ti. Hla ṭial lengmang i hla phuah i a ti le, hla hi cu nu nih cun 1500 bak hla rak phuah. I cutluk i hla a phuah i hi tluk in ai nuammi nu ah ai chuah ti kha pasal zong na rak ti maw? Cucun 1913 ah khan a mit a van caw, a van ṭhat lo tikah khan khi vai ah hla ṭialnak dingah khan khua hmu ti lo e, a hmuh khawh bikmi blackboard a lianpi ah khan vai an tuahpiak i, cuka cu hla kha tak ah phuah. A dihlak i a mit cawk dih tikah khan innpa a hawikom nih khan bawmhnak a hal hna i hla phuah i an ṭialpiak i, cuticun hla kha a phuah peng. Cu nu nih kum an liam i a thlum chin a rak timi kha zeidang a rak si lo. Jesuh Khrih dawtnak kan timi kha, Jesuh Khrih vel kha a thlum bikmi si. Minung kan nunnak ah thlum bikmi si. Kanmah te cun thlumnak he a chuah an chuak kho lo. Zeicahtiah cun Satan nih khan khatnak lawngte, chiatnak lawngte kha kan nunnak a chiah cang i, cu vialte cu Jesuh Khrih thisen in van thianh i, Jesuh Khrih dawtnak vel in cu a car cangmi, a uai cangmi kan thinlung kha van nunter ṭhan i, van hninhnoter ṭhan i, cuticun zei tuahmi paoh kha, aw, a ṭha rua lo van timi kha a ṭha lei kap in midang ca zongah thlum, cucu innpa chaklang ca zongah thlum, hawi le kom ca zongah thlum, kha thlumnak vialte kha zeidang an si loin kan Bawipa Jesuh Khrih thinlung bak khan a rami si le, cu nu nih cun Jesuh Khrih ceunak, tuchun ah Paul bia in kan hman lai i, nannih cu chun ceumi nan si, nannih cu zan mi nan si lo, muihnak mi nan si lo, nannih cu ceunak mi nan si, a timi kha a nunnak taktak a um hnuah cun, cu nu nih cun hla van phuah, vawlei cungah mikip nih kum a thar paoh i kan uar bikmi hla, kum a liam i a thlum chin tiah timi hla hi vawlei cung mikip, Khrihfa mikip nih sak awk tlak tiangin Jesuh Khrih thlumnak kha a kan chimh khawhmi si. Cucaah tuchun ah hin kan dihlak nih kum thar chung kan luh tikah hin zeidah ka thlumnak a um ti hi ruat a si. Thlumnak ka nei maw, ka nunnak ah hin thlumnak ka nei maw ti hi ruat a si. Ka feeling ah hin midang ca ka thlum hnga maw? Midang nih a thaw in ka thei kho hnga maw? Midang nih hin, "Aw, cu nu ṭhat cu, cu pa ṭhat cu," ti awk tlak in Jesuh Khrih muisam cuangmi, Jesuh Khrih thlumnak ngeimi kha mi nih ka thlumnak he teh awk ding le tem awk dingin a um ve maw ti ruat a si law. A thar in Jesuh Khrih kha kan van fuh i, Jesuh Khrih cu nihin ah Thlarau Thiang kan sinah ra kan ti cu mu. Le cucaah cun kannih nih cun Jesuh Khrih thlumnak tu kha nei u sila, cu Jesuh Khrih thlumnak kha kan ṭhawnnak si lai i, ka chim lengmang cangmi kha ral cu va tho len hmasa tu kum, tu vei ah kha tuan deuh zong ka chim ko kha. Kei cu kum zabu kum 25nak hi cu tuchun ah kum 25 kan kal cang i, kum 75 a tang rihmi hi upa nih zei can dah kan kal lai? Kan fale cu tam tuk nan kal lai. Hi chung vialte hi Christian century, Christian Khrihfami kan kum zabu si lai, thawngṭha kan chimnak si lai. Jesuh Khrih thlumnak hi vulei cung dihlak ah kan chim lai, kan rel lai i, vulei ah hin Jesuh Khrih ceunak hi a thar in a ceu deuhdeuh cang lai. Vulei hi a dong lai ti khan cun kei cu lungdonghnak cun ka ruat lo i, ka rak chim cang bantuk khan kum zabu 21 hi cu Khrihfami hna kan kum zabu si lai i, kan thlumnak hi mikip nih teh awk dingin, teh khawh dingin si. Khrih ceunak in kan nunnak hi thuamh kan si lai caah, kannih ve zong nih atu kum, kum thar kan van luh ah hin zeitindah ka nunnak hi, ka hmurka hi a thlum maw? Ka mit zoh ning hi a thlum maw? Ka hnai ka theih tawnmi hi a thlummi maw ka theih tam, a khami dah ka theih tam ti kha kanmah nih tampi tuak in a thlummi lawngte kha kan sin cun a chuak vemi zumtu kan sinak dingah Paul nih a chim bantukin ceunak fa ah khin kannih cu nung ko seh. Ceunak fa kan sinak hi mikip nih hmuh khawh dingin langhter i zuam hna si ti kha chim ka duh i, Pathian nih thluachuah vanluhnak kan pekpiak seh.